Wart mal, der Mann möcht was. Задача ясна. Танкисты, доклад, выполняю. Na gut, der nicht mehr. Выполняю. Der möcht grad abstürzen. Автобат. Сейчас. Здесь. Так точно. Артпозиция. Летим домой. Жду приказа. Занимаю позицию. Артпозиция. Так точно. К бою готов. Oh, die Flak, ha? Hat noch nicht genug. Батарея. Есть. Warte mal. Артиллерия на связи. Meine Orgel, wie schaut denn aus? Так точно. Haus meinen, du. Anders kapiert das nicht. Артпозиция. Батарея. Так точно. Gerade Munitionsfresser, gell? Батарея. Так точно. Wie schaut denn aus, ist der blöd oder was? Танкисты, докладываю. Готові. Уже едем. Какой будет приказ? Ballabum, wie schaut denn aus, Robert? Я. Слушаюсь. So, die schicke mer in die Vierer und dann stürmen mer, tät ich sagen. Wir pflügen durch. Пушки слушают. Батарея. Добро. Пехота на связи. Molo, wie schaut denn aus? Так точно. Танкисты, докладываю. Ja, der Mission schaut nicht schlecht aus. Есть. Ja, besser, jetzt werde ich erstmal das einnehmen und dann pflüge ich nach unten. Vogelblitz. Jetzt kommt der Donner. Was ist das? Есть. К бою готов, так точно. Батарея. Танкисты, докладываю. Die Nazis, raus aus die Löcher. Der Iber möchte ein bisschen aufräumen. На связи. Не подведём. Танкисты, докладываю. Исполняю. Батарея. Так точно. Манёвру готов. Дело. Исполняю. Прямой наводкой. Die Lage haben wir schon mal. Исполняй. Hallihallo. Oh, schlecht, die kommen von hinten. Meistens. Жду приказа. Так точно. Oh, warte mal. Занимаю позицию. I där mir sogn, Munitionsmangel. Munition. Да, командир. Батарея. Так точно. Танкисты на связи. Wo die Muni lang? Hätt ich e bissel bleedo gemacht. К манёвру готов. Пехота на связи. Den brauch ich. Повезло, фриц. Слушаю. К манёвру готов. Здесь. Так точно. Pass auf, wie schaut du aus? Танкисты на связи. Артпозиция. Есть. Ждём приказа. Слушаюсь. Пушки слушают. Так точно. Жду приказа. Боекомплект на исходе. Wo spricht der do? Wieder vorhin noch nicht, gell? Я. Пехота не подведёт. Der deutsche Offizier. Mal dort, mal hier. Aber gleich is er fort. Батарея. Pass auf, Zaubertrick. Есть. Я. Bomber. Подтверждаю. Freunde, hurtig. Aber der geht schlecht aus. Добро! На родину! Закладываю динамит. Jawohl, der Erste. Und ja. Ja gut, e bissel verpeilt, oder? Nazi halt. Der fliegt da hinten rum. Батарея. Так точно. Ждём приказа. Слушаю. Какой будет приказ? Okay, beim selben Song. Делаем. Angriff. Батарея. Есть. So, da haben wir nochmal die Orgel rein. Oh, wer ist da? Пушки слушают. К бою готов. Подведём. Und Tiger. Танкисты докладывают. Der Tiger ist fort. Machen wir Kleinholz. Выполняю. Aber mir geht die Munition aus. Шофер на связьку. Ja, kann ich mehr. Танкисты докладывают. Der Munitionsmangel an der Front. Так точно. Тут. Gucken Sie mir hier doch. Уже едем. Der Mann hier unten. На связи. Так точно. Aber ich hol die auch noch. К бою готов. Подведём. К бою готов. Да, командир. Летим домой. Не Des war des Dorf. Dann hammer grad des do runten. Шофер на связьку. Verstärkung, ich brauch gar nicht mehr. Ага. Verstärkung, was hab ich gekriegt? Ein paar Panzer, jawohl. На связи. Исполняй. Тримай снаряди. Ja, die schicken mer do rein. Die legen mer zusammen. Нет снарядов. Жду приказа. Готов. Это можно. Тут. Pumpen schalten aus. Alle beladen? Noch nicht, oder? Ja, noch e bissel. К бою готов. Занимаю позицию. Komm mit denen. Die sind ja noch ruhig. Занимаю позицию. Alter, die sind irgendwo. Батарея, смелая! На связи. Занимаю позицию. Пушки слушают. Жду приказа. Хорошо. Не подведём. War net mal flöten gegangen. Er ladt immer noch. Готов. Так точно. На крыло. Schauen wir mal, was wir finden. Тут. Артпозиция. Это можно. Aha, wo haben wir noch? Батарея на связи. Так точно. Батарея. Pass auf, die Orgel ist in Stellung. Und ab geht's. Автобат. Ja, Bruder, bist du fertig? Dauert aber. Уже едем. Разгружай аккуратно. Жду приказа. К манёвру готов. Готов. Так точно. На связи. Есть. Meinen Team ist abgeschossen. Dieser Sack. Так точно. Пушки слушают. К манёвру готов. Батарея. Батарея. Так точно. К бою готов. Ja, da vorne ist ein Auto. Ich will ein bisschen abräumen. Закрыли. Не подведём. Freunde, wir haben's.